Clayton Raiders! Mapé, mapé, mapé! What como? What a showtime! No, el a bay bon, m'a bringa na Alemania e evento grandi cu yama Infusion. Mi ta den live show y ja, el a bay bon, el a sali mi bon. Ja, mi pago. Y december mi tin cu bringa trobe. Dus mi tin cona grandi na camino. Ja, m'a cay den live show, m'a cay den promotion cu nan ta dus share bo video nan, ora bo ta mas bo ta den esey ta algo hopi bon, pasobra no ta cualke video of nan ta share. Maar como ne, dus esey ta algo bon, caba. Wel, e preparacion a bay bon, pero toch sowieso tin cos pa ta ariba dje, pero ja, mi bokea, m'a gana, nos a bay cu game plan, anto el a sali mi di bon. A bia ami, mi ruman homber, mi omo y mi wela. Wak, tanten cu mi tin sosten di mi famia, esey ta tur cos pa mi. E ami mes mi tin cu sigui train, anto despues bula bay back. December? No, e siman cu ta bin mes. No, no. Hulanda back. Pa mi bringa na Alemania trobe. Ja, mi ta hañando e schema, mañan mi ta hañando e schema di e manager, trainer di mi. Pa mi esaki mi tin cu haci y pa asina mi bay aan de slag cu mi team kinan y cuminsa train. Ja, sowieso ta condicion paso m'a yega laat Hulanda, paso mi mester bay fit, mi mester bay fit prome, pero ja, condicion, ja, esey so.